Curug Ceheng adalah destinasi wisata alam berupa air terjun yang tersembunyi di tengah hutan yang masih asri dan alami. Airnya berasal dari aliran pegunungan dengan kondisi yang sangat jernih dan dingin, menciptakan suasana sejuk khas alam pegunungan. Air terjun ini memiliki ketinggian sekitar 13 meter dengan aliran yang tidak terlalu besar namun sangat indah dan menenangkan. Di bagian bawahnya terdapat kolam alami yang sering digunakan pengunjung untuk bermain air atau sekadar merendam kaki. Hidden gem di Banyumas yang wajib kamu kunjungi, Curug Ceheng, surga kecil di tengah hutan. Dikelilingi pepohonan hijau dan suasana hutan, Curug Ceheng cocok untuk healing dan melepas penat. Foto-foto estetik, berenang ringan, trekking santai. Akses menuju curug mengharuskan pengunjung berjalan kaki dan menuruni tangga, sehingga menambah sensasi petualangan. Perjalanan dimulai dari Purwokerto menuju Desa Gandatapa, dilanjutkan trekking ringan menembus hutan yang rindang. Turun ratusan anak tangga jadi pengalaman seru. Rasa capek langsung terbayar dengan suara gemericik air. Bisa berenang, foto-foto, atau sekadar menikmati alam, tempat yang pas untuk healing dari rutinitas.